liuz, oix zuqc lomh nzoih hnyouv nqaai. Dongh heuc mbuo mienh la'guaih mingh hnamv mienh, zoux mienh puix se cingx benx mienh. Dorng jaax nyei jauv zien maiv bun haic, gorngv puix se oix zuqc puix muotc se maaih zeiz maaih naanc, laanh ziouc gorngv laanh, juangc dorng jaax bun Ziouv duqv njang-laangc. Zorqv liuz ngaengc waac oix zuqc ei jienv zoux, maaih Ziouv Tin-Hungh ziux goux. Gengh zuqc horpc kiv yaac gengh zien hnamv laanh, zoux daaih maiv bun mienh haih daanh. Dorng jaax nyei jauv zien maiv bun haic, gorngv puix se oix zuqc puix muotc se maaih zeiz maaih naanc, laanh ziouc gorngv laanh, juangc dorng jaax bun Ziouv duqv njang-laangc. Zorqv liuz ngaengc waac oix zuqc ei jienv zoux, maaih Ziouv Tin-Hungh ziux goux. Gengh zuqc horpc kiv yaac gengh zien hnamv laanh, zoux daaih maiv bun mienh haih daanh. O mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih daaih muangx kuv bienv, gorngv zien maiv zeiz guaix mbienv. Ziouv Yesu taux saeng njiec baamh, ninh cuotv seix yiem wuom a'laanh. O gengh zien, Ziouv Yesu taux saeng benx mienh, dorh jienv njoux en kuv fienx bun zuangx mienh lomh nzoih duqv njoux, gorngv meih sienx gengh duqv njien-youh. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax siev ninh bun nziaamv, nzaaux mbuo yietc zungv nyei zuiz, bun mbuo puix duqv bieqc tin-dorngh, jongc deix sienx maiv dungx daanh gorngv. I guess we can get started, right? Are you guys ready? Are you ready? Okay, good morning. Baengh orn ndorm yietc zungv mienh muoz-doic, yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo baengh orn nyei duqv daaih gapv zunv yiem naaiv wuic buangh, yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mv duqv daaih deix yaac duqv wuic buangh nyei yiem online oc, yiem YouTube fai Facebook. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc za'eix doic mv jiex mbuo mv haih duqv gapv zunv hnangv loz wuov, mv baac hnamv daaih Tin-Hungh nyei za'eix haih bun mbuo maaih hnoi aengx duqv da'nqaang mingh hnangv nor gapv zunv yiem leiz-baaix dorngh oc. Ndau wuov nyei maiv hnyungv zunh box ih hnoi daaih daux gaux liuz mbuo jiez gorn oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih baengh orn wangc siangx nyei duqv gapv zunv yiem naaiv leiz-baaix dorngh baaix zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo yietc hnyangx dorng taux ih zanc yie mbuo ndapv bieqc siang-hnyangx. Yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo bieqc siang-hnyangx mingh yaac za'gengh goiv yienc yie mbuo nyei eix leiz, yaac bun yie mbuo zoux benx ndau wuov Ziouv nyei dang ziux njang yiem naaiv lungh ndiev, yaac bun yie mbuo benx nzauv yiem naaiv baamh gen, maaih Ziouv nyei mueiz nzaaih nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv, mv gunv yiem go yiem fatv, yie mbuo oix bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc weic yie mbuo nyei baaux nzung ceng Ziouv, bun yie tov yie mbuo nyei singx jiex benx ndaang nyei hung taaih Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hello, baengh orn ndorm orqc, ndau wuov. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv nzuonx taux naaiv Ziouv nyei singx dinc liuz, lomh nzoih oix fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Hiuv duqv gorngv maaih camv nyei maaih ziex dauh maiv haih daaih taux naaiv, mv baac yiem biauv, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx mingh haaix, se zeiz mbuo maaih qangx mbuo yiem norm coc hitv njiec fai orqc, muangx kuv fienx fai hitv deix haaix zanc mbuo mingh nzuonx daaih, mbuo bieqc YouTube mingh muangx orqc, mingh hiuv duqv zanc-zanc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh naaic ninh in control daaih orqc. Liuz mbuo baamh mienh se haih zoux se mbuo buonc naaic daux gaux fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo dongh horpc zuqc mbuo zoux, horpc zuqc ei jienv mingh zoux jienv mingh nyei buonc. Liuz mv dungx ndortv hnyouv yaac mv dungx namx hnyouv, zoqc fai camv nyungc mv zeiz orqc. Zien-zien se ndau wuov yiem mbuo nyei hnyouv hnangv nor ziepc zuoqv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv jiez sin daaih baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Da'yietv diuh wuov, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc cien jienv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei norm, bun mbuo nanv jienv mbuo bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Baaux nzung oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, oc, diuh nzung naaiv. Maiv gunv hnangv haaix nor baac gorngv mbuo mv dongh diuc hnyouv, mbuo mv juangc jienv nanv jienv mbuox, mbuo ganh naaic mingh aqc mingh mv duqv taux haaix oc. Mbuo bangc laanh dengv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh, laanh yaac guangc zuiz bun laanh nor. Mv gunv hnangv haaix nor, mbuo haih mingh duqv nyei oc. Liuz jiex mingh diuh nzieqc nzingc Ziouv, ndo wuov, caux mbuo yiem naaiv oc. Yiem haaix se zeiz. Nzieqc nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Daaih gueic jienv ninh nyei nza'hmien, longc hnyouv taaih gamh nziex ninh. Ninh maaih naaiv yietc deix zuiz, yie mbuo yiem cing-nzengc dorngx. Nzieqc nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Nzieqc nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gormx yie mbuo yietc zungv. Ninh yaac maaih singx duqv nzieqc jienv, ninh gengh gauh njang laangz jiex. Nzieqc nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gormx yie mbuo yietc zungv. Nzieqc nzingc weic Ziouv nyei domh qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Ninh daaih yie mbuo cing-nzengc, ceix en zoux yie mbuo longx. Nzieqc nzingc weic zuqc Ziouv domh qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Zien nyei oc, diuh nzung naaiv, ninh domh qaqv yiem naaiv. Mv gunv mbuo haaix zoqc nyei, mv baac Tin-Hungh caux mbuo nzieqc nzingc yiem naaiv oc, bun mbuo mv zuqc gamh nziex Ziouv nyei domh qaqv haaix zanc huingx jienv mbuo oc. Liuz jiex mingh tov fongc horc guanh cuotv oc. Ndau wuov mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov nziex jienv mbuo yietc hnyangx dorng bieqc naaiv Yesu cuotv seix zipv liuz jiex daaih aav lamh bieqc siang-hnyangx. Ndau wuov orn hnyouv mbuo zungv dauh dauh mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ndau wuov yietc hnyangx mbuo duqv lamz jiex yietc kang yietc kang. Maaih deix mbuo haih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, fai mbuo buangh aqc buangh kouv, fai yaac duqv buangh njien-youh, maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo maengc dauh dauh nyei buangh fih hnangv, dauh dauh yaac zuqc buangh, mv baac weic buangh nyei jauv bun mbuo nyei sienx fim gauh henv jienv faaux, bun mbuo longc hnyouv longc qaqv, mbuo bieqc ndorm siang-hnyangx mbuo yaac bungx hnyouv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ninh mv guangc mbuo, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Yie gorngv zaqv nyei mbuox mbuo oc, ndau wuov mbuo haih buangh kouv mv baac Tin-Hungh setv mueiz ninh gengh bun njang mbuo buatc nyei. Mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo mv bieqc hnyouv zoux nyungc hnangv nor, mv baac mv dungx nzauh, weic zuqc Tin-Hungh ninh daaih mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc duqv seix deix ninh nyei mueiz dongh ninh kouv nyei orqc liuz nor, mv baac mbuo duqv seix ninh nyei mueiz dongh ninh duqv longx haic nyei, dongh hnamv mv zaic, nzungh mv zic duqv ninh, mbuo haih duqv nyei orqc. Nyungc mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh ziex haic Ziouv meih, yie mbuo laengz zingh meih camv haic. Meih goux yie mbuo hnyangx-hnyangx, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, lamh jienv yietc hnangv za'kaqv nor yietc mbiec jiex yietc mbiec. Ziouv aac, yie mbuo dangh baav yie mbuo ndorpc, hnangv daaih hnangv faaux tei haih piatv njiec haih ndorpc. Mv baac meih korv-lienh yie mbuo, yie mbuo benx gengh hnangv wuov fu'jueiv nor, meih haaix zanc yaac oix ken jienv yie mbuo, meih mv guangc yie mbuo, dongh meih nduqc dauh Ziouv hnangv hnamv jiex yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih dongh meih nduqc dauh Ziouv yaac nzie yie mbuo, bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, bun yie mbuo duqv nyei nyungc-nyungc yie mbuo hiuv duqv, zieqv duqv gorngv naaiv Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei nauz nyouz, yie mbuo jiu-baang lengc jeiv yie mbuo Seattle jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnyangx se laaix baengc nyei jauv bun yie mbuo yietc zungv ziex dauh mv duqv buangh doic, ndoqc nzauh nyei. Yie taux naaiv ih hnyangx, zieqv mangc taux mbuo nzuonx nqaang nyei ndo wuov fangx lo haic duqv amx daaih, mbuo za'gengh lengc camv haic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo norm qangx yie mbuo nzieqc nzingx nyei jangx taux meih, hiuv duqv gorngv yie mbuo ndongc haaix qiemx zuqc laanh, ndo wuov laanh dengv laanh, jiex liuz mv maaih yie mbuo ndongc haaix nyei ndoqc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zieqv duqv naaic. Jiex mingh nqa'haav hingv yie mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm ziangh hoc yie mbuo caux yie mbuo doic, caux yie mbuo mienh muoz, caux yie mbuo jiu-baang doic, yie mbuo hiuv duqv naaiv za'gengh maaih jaax-zinh haic, mv maaih nyungc haih gorngv zic mv duqv. Ziouv aac, bun yie mbuo jangx taux naaic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv naamh nyouz bieqc siang-hnyangx, ceix fuqv bun ninh mbuo dongh ninh qiemx zuqc nyei. O Ziouv aac, bun yie mbuo yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux yie mbuo maengc bun meih. Da'yietv yie mbuo ziepc zuoqv bun meih. Da'nyeic yie mbuo fungx yie mbuo zinh nyaanh dongh meih ceix daaih bun yie mbuo horpc zuqc winh nzuonx bun meih nyei buonc. Tov Ziouv yaac tipv qaqv bun ninh mbuo haih zoux duqv taux naaic, yaac aengx ceix fuqv bun ninh mbuo nqoi biangh cuotv biouv gitv jienv mingh oc. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu singx nzingc mbuox dor-ziec. Aamen. Yesu nyei cuotv seix nyei nzung oc. Tin-Hungh njiec baamh gen norm-norm อาทิตย์ mbuo baaux, weic zuqc za'gengh bieqc hnyouv taux ninh gengh fungx ninh nduqc dauh Dorn bun mbuo oc. Tin-Hungh njiec baamh gen, cingx bun ninh yietc Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, ziouc guaix bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, meih nduqc deic nyuoqc. Mbetc^le^hem jienv maac zoux, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, meih nduqc deic nyuoqc. Yiem mbuo mangc yungh mienh, yiem cing mangc jienv yungh, dorh kuv fienx gong, gorngv mbuox njiec Ziouv, Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Jienv maac zoux, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, meih nduqc deic nyuoqc. Yiem mbuo mangc yungh mienh, ziouc jienv ndamv jienv maengc, mingh taux buatc Ziouv, Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun heuc Ziouv Yesu. Ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Mbetc^le^hem jienv maac zoux, cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, meih nduqc deic nyuoqc. Nzung baaux nzengc jiex naaiv oc. Za'gengh kouv nyei oc, dangh baav haic, maiv qaqv baaux nzung qiemx zuqc yie mbuo nyei guanh oc. Ninh da'hnangv gorngv mbuo qiemx zuqc doic oc. Nzunc baav mbuo maiv qaqv, mbuo cien ganh dauh, mbuo mangc naaiv hiuv nyei oc. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc laanh dengv laanh. Laengz zingh oc. La'kuqv muangx mingh oc. Yie gorngv yietc dauh ganh yietc dauh hnangv dorh, mv baac yie jangx gorngv yie muangx, yie zorqv jienv muangx daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov, dauh mbuo muangx, sai youh dorh mbuo hnangv nor muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Laengz zingh. Hello, hello, mbuo nyei aqv. Duqv seix muangx daaih duqv mbui mbui mbuo hiuv. Douc naaiv jaang faaux deix haa daaih naaiv. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, baengh orn nyei fai? Mbuo hiuv duqv ih hnoi, hnoi ni, nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix, Sunday wuov norm leiz-baaix oc, nqa'haav laai wuov norm, liuz bieqc deix norm อาทิตย์ mbuo benx siang-hnyangx. Nduov, hnamv daaih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic corc maaih deix wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv. Yie ganh yie laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov yie mbuo i hmuangv yaac nduov weic mv baan nduov baengc nyei jauv, nduov m'sieqv dorn naaiv ninh gauh nduov hnyouv faix deix, damv faix deix weic zuqc ninh nyei buonv-sin, ninh nyei immune system se mv henv oc, ninh nyei nduov qaqv maiv henv daaih nor ninh gauh gamh nziex deix. Yie ganh nor se nduov wuov, yaac nduov wuov mbuo hiuv nyei zoux gong yiem ndie-sai biauv, yaac goux taux baengc mienh, maaih qangx yaac goux taux mv nyungc mienh. Maaih qangx mbuo yaac nitv fatv nyei caux ninh mbuo zoux gong, caux ninh mbuo gengh oix zuqc mingh goux ninh mbuo, mangc ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Hnangv naaic, nduov wuov weic naaiv yie cingx daaih duqv naaiv biaa juqv norm leiz-baaix, yie mv daaih leiz-baaix weic zuqc yie ganh naaiv yie, nduov wuov yie mv benx haaix nyungc, yie yaac mv gamh nziex. Weic zuqc yiem zoux gong naaic yie yaac hiuv duqv hnangv haaix nor nduov wuov borngz gan yie ganh nyei, hnangv haaix nor nduov wuov tengx yie ganh nyei liuz, yie mbuo zoux gong nyei dorngx yie mbuo yaac mv gamh nziex. Liuz nor yiem haaix yaac mv gamh nziex. Mv baac weic mienh muoz doic mbuo mv hiuv nor, maaih deix nziex mbuo gamh nziex nor, weic naaic yie mv daaih se weic oix bun mbuo hiuv duqv gorngv weic meih mbuo, mv oix bun mbuo gamh nziex fai nor, yie zoux gong nyei dorngx. Hnangv naaic se daaih nduov mbuox mbuo, yie mbuo se daaih laengz zingh Tin-Hungh yietc hnyangx dorng nduov wuov se mv buangh haaix nyungc aqc nyei jauv, yaac mv buangh haaix nyungc nduov wuov kuonx hnyouv nyei jauv se nduov wuov Tin-Hungh yaac nduov wuov mbuo buatc maaih ziex dauh zuqc ndortv gong fai zuqc zoux maaih ziex nyungc aqc nyei bun ninh mbuo. Yaac laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei, yie mbuo i hmuangv mv gunv dongh norm qangx aqc nyei mv baac ninh nyei gong yaac beqv gau, weic zuqc maaih camv dauh mv haih mingh zoux gong daaih ninh ganh hnangv ninh oix zuqc zoux gong camv nyei. Maaih deix naaic วันเสาร์ ninh yaac zuqc mingh, maaih deix naaic ninh lungh muonz ninh nzuonx hmuangx nyei, maaih deix nzuonx zoux overtime 2 โมง nyei dorngx. Mbuo ziex muonz yaac zuqc zoux overtime nzuonx hmuangx nyei. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei mv maaih gong zoux, mv baac maaih mienh yaac zoux maiv hingh. Weic nyei fuqv mbuo yaac gengh zuqc nduov diev jienv mbuo maaih nyei naaic mbuo zuqc zoux oc. Hnangv yie zoux gong nyei dorngx yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc mienh camv gau oc, qiemx zuqc mienh camv gau zoux. Maaih qangx mbuo yaac zuqc mingh zoux nduov overtime laaix bun ninh mbuo tengx ninh mbuo. Mv zeiz gorngv weic mbuo oix zoux mv baac weic tengx ninh mbuo, weic ninh mbuo gengh maiv mienh daaih naaic mbuo zuqc mingh tengx ninh mbuo naaic. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv ih hnyangx hnangv nor, 2020 naaic za'gengh aqc haic bun mbuo yietc zungv mienh muoz doic oc. Za'gengh aqc haic weic se gorngv mbuo mbu'ndongx qangx nor nziex mbuo Iu-Mienh nor mbuo nziex mv nangc ndongc haaix mv baac mbuo buatc Janx naaic za'gengh hnangv ndau food bank la'haaix zungv gorngv ninh mbuo mv maaih lai-hnaangx daaih bun mienh. Mienh daaih zorqv nzengc, zorqv njang nzengc, mv maaih mienh, mv maaih lai-hnaangx bun mienh. Maaih Janx za'gengh mv maaih gong zoux, mv maaih biauv yiem, ndortv gong ndortv biauv ndortv ziex nyungc. Hnangv naaic bun ninh mbuo za'gengh aqc haic. Nyungc dieh hnyangx ni, bieqc dieh hnyangx mbuo hnangv nor, 2021. 2021 mbuo hnangv nor hnamv, mbuo hnamv daaih haaix nyungc longx jienv mingh fai? Bun mbuo naaic mbuo haaix dauh yaac gorngv mbuo hnamv jienv gorngv oix bun ninh longx jienv mingh oc, bun deix baengc haih jiex mingh, bun mbuo aengx daaih nqaang nzuonx normal. Mv baac maaih camv dauh ninh mbuo yaac hnamv taux gorngv, mv gunv gorngv norm baengc haih longx, mv baac yiem naaiv mingh nyei douc naaic mbuo nyei yiem lamz nyei jauv, mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux haaix nyungc yaac wuov tiuv camv nyei. Mv hnangv loz wuov aqv. Yiem naaiv mingh nyei douc mv hnangv loz wuov aqv. Ih zanc weic laaix mv norm baengc cuotv daaih, maaih camv dauh zoux gong yiem biauv mi'aqv oc. Maaih camv dauh maaih deix zoux gong yiem biauv zungv zuqc mingh company wuov zoux gong, dongh wuov ninh mbuo longc tech nyei gong deix naaic ninh mbuo yiem biauv haih zoux aqv. Mv gunv yiem haaix, yiem ndongc haaix go, yiem ganh norm latv ninh mbuo yaac zungv haih zoux, bieqc computer mingh zoux, ninh mbuo zoux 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 ziangx mi'aqv. Hnangv naaic, yiem naaiv mingh nyei douc naaic maaih camv nyungc tiuv bun mbuo, mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc guenx deix jauv oc. Liuz mbuo hnangv nor hnamv, mbuo hnamv daaih mbuo jiu-baang mbuo mangc gaax mbuo ih zanc nyei, zinh ndaangc mbuo njorqc njorqc nyei yiem naaiv, ih zanc mbuo kuinx nqaang mangc gaax mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Yie 20 dauh mv bei hnangv oc. Hnangv naaic bun mbuo buatc gorngv hnangv janx gorngv, janx nyei waac gorngv church age, mbuo mienh gorngv ninh mbuo zoux leiz-baaix dorngh nyei jiu-baang nyei qangx. Hnangv naaic yaac mbuo mangc se gorngv mbuo mangc naaic nor, mangc daaih aav lamh deix nzengc aqv, aav lamh deix jiex ziangh hoc. Ih hnoi nyei, ih hnoi yie gorngv nyei se nduov Mbuo mv hiuv duqv dieh hnyangx hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv maaih haaix nyungc oix benx cuotv. Mbuo hnamv jienv gorngv oix bun deix jauv benx baengc nyei jauv, duqv siepv siepv nyei jiex mingh. Mv baac mbuo hiuv gorngv dieh hnyangx naaic mv hnangv loz wuov aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, dongh wuov nqa'haav laai wuov norm hnoi oix daaih aqv. Nqa'haav laai wuov norm taux aqv. Taux fatv haic aqv bun mbuo. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv oc? Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv mv deix jauv? Mbuo mingh zinh mangc Yesu gorngv nyei waac yiem naaiv Matv^taai Sou 24 zaang da'faam yiemc naaiv. Naaiv se benx wuov Yesu nyei sai-gorx mingh naaic Yesu oc. Mingh naaic Yesu yiem wuov dongh Yesu zueiz jienv ga'lanv mbong wuov zanc wuov, Yesu nyei sai-gorx mbuo mingh naaic ninh, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Yesu zueiz jienv ga'lanv mbong wuov zanc, sai-gorx mbuo ganh lengc jeiv daaih naaic Yesu, daaih naaic ninh, Tov mbuox yie mbuo oc, naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Maaih haaix nyungc jangx-hoc oix bun cing meih aengx oix daaih yaac bun cing baamh gen nyei setv mueiz hnoi, setv mueiz oix taux? Naaiv wuov ninh nyei sai-gorx mbuo bingx jienv daaih naaic ninh oc. Ndaangc maengx naaic Yesu duqv gorngv deix taux setv mueiz nyei jauv. Mv baac naaiv ninh mbuo aengx bingx jienv daaih naaic taux, naaic taux Yesu nor, jiex mingh mbuo mangc Yesu ninh hnangv nor dau. Naaiv Yesu dau nyei waac oc, ninh gorngv, Naaiv fingx oix caux wuov fingx mborqv jaax. Naaiv norm guoqv oix caux wuov norm guoqv mborqv domh jaax. Maaih deix oix zuqc ngorc hnaangx, maaih deix dorngx ndau dongz, maaih deix sic cuotv daaih bun cing setv mueiz nyei hnoi, hnoi-nyieqc jiez gorn cuotv. Naaiv se benx yietc norm sign oc. Dongh deix sign naaiv mbuo zuqc mangc ih zanc mbuo maaih nyei fai deix jauv naaiv. Yiem da'juov ninh gorngv, Taux wuov zanc meih mbuo ziouc zuqc zorqv jiu bun mienh zoux doqc yaac daix guangc. Laaix yie maanc fingx oix nzorng meih mbuo. Wuov zanc mienh camv oix cuotv maiv sienx yie. Laanh oix zorqv laanh jiu bun win-wangv, laanh yaac oix nzorng laanh. Aengx maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv daaih nduov mienh camv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv, mienh camv nyei hnyouv ziouc namx jienv njiec. Maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Jiex mingh yie highlight jienv oc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx zungv oix zunh buangv lungh ndiev weic zoux zorng-zengx bun maanc fingx hiuv. Nqa'haav se hnoi, hnoi-nyieqc ziouc taux aqv. Matv^taai 24 zaang da'cietv yiemc mingh taux 14 yiemc. Naaiv Yesu dau ninh nyei sai-gorx mbuo. Mbuo mangc mv deix naaiv, ih jaax nor, se gorngv mbuo mangc nor, mbuo maaih nzoih aqv fai? Ih zanc mbuo buatc cuotv nzoih aqv orqc. Mborqv jaax nyei jauv yaac maaih nyei ih zanc. Mbuo yiem naaiv mbuo mv maaih mborqv jaax, mv baac yiem ganh norm deic-bung maaih nyei oc. Middle East se daaih mborqv jienv jaax nyei. Yiem Syria deic-bung se daaih maaih mborqv jienv jaax nyei. Hnoi-hnoi maaih nduov waac cuotv daaih gorngv mborqv jaax nyei jauv oix cuotv, oix maaih nduov second world, third world war oc. Da'faam nzunc domh jaax. Maaih ngorc hnaangx, mbuo maaih aqv fai? Nziex mbuo ndau muonz mbuo yiem biauv mbuo haiz mv zuqc ngorc, mv baac gorngv mbuo ih zanc mbuo cuotv ndau ga'nyiec mbuo buatc maaih mienh camv nyei yiem jienv ndau jauv-hlen. Souv jienv ndau jauv-hlen, tov lorz nyaanh, tov nyanc hopv nyei ga'naaiv. Yiem ganh norm deic-bung, yiem ganh norm mungv, yiem ganh norm guoqv zaangc, yaac maaih nduov nyei ngorc hnaangx nyei jauv camv nyei orqc. Ih zanc mbuo buatc taux naaiv aqv. Jiex mingh maaih ndau dongz. Naaiv earthquake naaiv yaac haaix zanc yaac maaih orqc. Jiex daaih mv nangc lauh naaiv Janx-Kaeqv deic-bung yaac maaih. Zuqc mienh zoux doqc hoic maengc, naaiv yaac maaih camv orqc. Hnangv duqv gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyei naaiv nor, benx bou-tong nyei Tin-Hungh nduov hungh jaa bun mbuo, bun qangx mbuo nduov bungx nqoi nyei duqv nduov buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc nza'heix, mv baac yiem ganh norm dorngx, yiem ganh norm deic-bung, mbuo buatc ninh mbuo za'gengh nduov zuqc hoic kouv haic, lengc jeiv yiem Janx-Kaeqv deic-bung orqc. Lengc jeiv yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Ih zanc Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo maiv zeiz daan gorngv hoic nduov sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Liemh nduov sienx buoqc zaangc ninh mbuo Buddha nyei, ninh mbuo yaac mingh zorqv ninh mbuo nyei Buddha nyei nduov temple la'haaix zorqv mborqv waaic nzengc, mborqv guangc nzengc, mv bun maaih buoqc zaangc nyei jauv. Mv dauh Janx-Kaeqv nyei hungh ninh oix benx gorngv, oix mienh camv taaih ninh benx Tin-Hungh, oix mienh camv buoqc zaangc ninh benx Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh oix zorqv nduov wuov da'faanh buoqc zaangc nyei jauv benx guanh, benx buoqc zaangc nyei jauv naaic ninh oix mietc nzengc. Hnangv naaic se daaih da'faanh gorngv maaih guanh buoqc zaangc benx buoqc zaangc nyei jauv hnangv, ninh oix zorqv mietc nzengc, ninh oix zorqv mborqv guangc nzengc. Hnangv naaic oc. Naaiv se mbuo buatc taux ih zanc Janx-Kaeqv deic-bung nyei hiuang henv nyei jauv ninh mbuo hnangv naaic zoux. Da'hmz, nzorng, zuqc nzorng, zuqc mienh nzorng mbuo. Naaiv deix naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo daaih zuqc buangh aqv oc. Haaix zanc mbuo mingh buangh zuqc dongh mv sienx nyei wuov, maaih deix ninh mbuo se nduov haih hnamv wuov deix ninh mbuo se nduov caux mbuo gorngv longx mv baac gauh camv nduov mbuo mv hiuv nyei deix ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv oix mbuo yaac maaih nyei, maaih camv nyei hnangv naaic. Da'luoqc, sienx fim mau, biaux cuotv maiv sienx Tin-Hungh. A'jang wuov, mbuo buatc yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz fai yiem ih zanc sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih camv nyei, maaih sienx fim mau, biaux cuotv Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh. Laanh oix nzorng laanh. Maaih jaav douc waac mienh nduov sienx Yesu nyei mienh. Jaav douc waac nyei mienh. Se gorngv mbuo mingh mangc YouTube, zunh doz nyei jauv, za'gengh maaih camv nyei, maaih camv dauh fin-saeng nyei, ninh mbuo zunh nyei doz. Se gorngv mbuo longx-longx zimh, longx-longx mangc, longx-longx muangx ninh mbuo gorngv nyei waac nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo zunh nyei jauv naaic mv zuqc, maaih camv nyei oc. Lengc jeiv nyei maaih deix ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh bun mbuox yie, Tin-Hungh mbuox yie. Se gorngv mbuo haiz gorngv mbuo buatc ninh mbuo zunh doz gorngv Tin-Hungh mbuox yie hnangv nor hnangv nor, oix zuqc mbuox mbuo hnangv nor nor, mv deix naaic benx jaav nyei oc. Za'gengh zien sienx Tin-Hungh nyei, dongh wuov douc Tin-Hungh nyei waac wuov, za'gengh porv mengh yiem Ging-Sou cuotv daaih wuov deix, ei Ging-Sou gorngv mingh wuov deix, mbuo cingx daaih haih muangx duqv. Mv baac mv dungx mingh muangx gorngv, O, Tin-Hungh mbuox yie hnoi, yie mbeix mbeix gorngv hnangv nor, yie zuqc daaih porv mengh bun mbuo. Maaih camv gorngv ba'hnoi wuov ndaangc nduov wuov election wuov oc, mbuo buatc maaih ziex dauh cuotv daaih gorngv, Tin-Hungh mbuox yie gorngv, O, mv norm election naaiv hnangv nor, ninh nyei result cuotv daaih hnangv nor, mv baac cuotv daaih maiv doix wuov, mv nzunc hnangv nor zoux. Mv zeiz bun cing gorngv ninh mbuo sienx ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic jaav mi'aqv. Mv zeiz hnangv wuov, mv zeiz hnangv wuov cuotv oc. Jiex mingh nduov, da'juov mbuo buatc gorngv maaih hiuang orqv nyei jauv camv, camv jienv faaux. Hiuang orqv nyei jauv camv jienv faaux. Mv deix naaiv mbuo yaac buatc cuotv daaih maaih camv nyei nqaengc nyei. Sienx Yesu nyei mienh hnyouv ziouc namx jienv njiec. Naaiv daaih doix jangx wuov, namx hnyouv sienx fim mau, cuotv Tin-Hungh, biaux cuotv jiu-baang. Liuz last one, mbuo buatc kuv fienx buangv lungh ndiev. Mbuo mingh mv taux mbuo laaic duqv gorngv kuv fienx mv buangv lungh ndiev. Ih zanc haaix norm deic-bung ndaaih fai yaac Tin-Hungh nyei waac duqv taux wuov mi'aqv. M'nziex mv gaengh taux norm-norm gorqv deix yie jiex hnangv mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx, mbuo jiex lomc, jiex mbong, jiex gu'nyuoz, jiex horngz gu'nyuoz, m'nziex maaih dauh baav mv gaengh duqv haiz weic zuqc yiem duqv ndo haic deix. Mv baac yiem mungv zaangc nyei naaic, yietc zungv duqv haiz nyei oc. Duqv buatc gorngv maaih jiu-baang nyei, buatc maaih cuotv nyei. Tin-Hungh nyei kuv fienx buangv lungh ndiev mi'aqv. Ih zanc mbuo nyei naaiv gorngv nyei waac ganh norm deic-bung, ganh norm dorngx yaac duqv haiz duqv buatc mbuo gorngv nyei waac duqv hiuv mi'aqv. Mbuo zunh nyei kuv fienx mienh yaac duqv haiz duqv hiuv mi'aqv. Hnangv naaic ih zanc kuv fienx buangv lungh ndiev mi'aqv. Naaiv benx sign gorngv Yesu nyei ziangh hoc oix daaih aqv. The last day. Hnangv naaic mbuo nduov gorngv taux nduov nqa'haav laai nyei hnoi oc, nqa'haav laai nyei hnoi. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh nor, hnangv haaix nor? Naaiv Yesu gorngv yiem wuov Yo^han 12 zaang 44 lorz 50 yiemc naaiv gorngv, Yesu longc qiex hlo nyei gorngv, aengx gorngv, Haaix dauh sienx yie, maiv daan sienx yie hnangv, ninh yaac sienx paaiv yie daaih wuov dauh. Haaix dauh buatc yie yaac buatc paaiv yie daaih wuov dauh. Yie daaih bieqc baamh gen weic zoux norm njang. Haaix dauh sienx yie maiv zuqc yiem hmuangx gu'nyuoz. Haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv ei jienv zoux, yie maiv siemv ninh nyei zuiz. Yie daaih maiv zeiz oix siemv baamh mienh nyei zuiz. Yie daaih weic njoux ninh mbuo. Ok. Dongh mv joux naaiv ninh gorngv, yie daaih maiv zeiz siemv mienh nyei zuiz. Dongh Yesu naaiv ninh gorngv dongh ninh yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, dongh ninh daaih nyei ziangh hoc, ninh njiec naaiv baamh gen norm ziangh hoc, ninh mv zeiz njiec daaih nduov dingc haaix dauh nyei zuiz. Ninh dorh ninh nyei nduov Zaangc Diex nyei waac daaih bun mienh camv hiuv duqv gorngv ninh naaic dongh haaix dauh. Liuz ninh nyei, ninh gorngv nyei waac se oix mienh sienx ninh, gan ninh, muangx ninh nyei waac. Weic naaic mienh camv haih duqv njoux. Weic naaic ninh se gorngv, yie daaih se weic bun mienh camv duqv njoux oc. Weic njoux ninh mbuo. Liuz jiex mingh ninh gorngv, haaix dauh nqemh yie maiv muangx yie nyei waac, maaih dauh siemv ninh. Maaih dauh naaic haaix dauh mbuo hiuv duqv nyei oc. Haaix dauh se Tin-Hungh nyei, Yesu nyei Die, Zaangc Diex Tin-Hungh. Taux nqa'haav laai wuov hnoi yie gorngv nyei waac oix siemv ninh nyei zuiz. Nqa'haav laai wuov hnoi, naaiv se gorngv taux nqa'haav laai wuov norm hnoi oc. Yie cingx daaih nduov an jienv siqv nyei, gorngv taux nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo zuqc siemv zuiz, gorngv mv sienx Tin-Hungh, mbuo biaux cuotv Tin-Hungh fai mbuo mv zipv buoz Tin-Hungh nor, mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz mbuo mv zipv naaic, taux ziangh hoc mbuo zuqc nduov siemv zuiz. Weic zuqc yie nyei waac maiv zeiz ei yie ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv. Zaangc Diex paaiv yie daaih mbuox yie gorngv haaix nyungc yaac oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Yie hiuv duqv ninh nyei lingc haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv yie gorngv nyei waac yietc zungv se ei yie nyei Die mbuox yie gorngv. Yesu gorngv nyei, Yesu njiec taux baamh gen daaih gorngv mbuox mienh sienx Yesu, sienx ninh, gan ninh, se mv zeiz weic ninh ganh gorngv nyei waac. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh paaiv ninh dingc ziangx bun ninh, ninh zoux ei naaic daaih, mv zeiz ei ninh ganh nyei hnyouv. Hnangv naaic nduov, naaiv benx warning daaih jangx deix zungv sai wuov yaac benx warning bun mbuo buatc taux gorngv ziangh hoc taux fatv aqv, mbuo nyei ziangh hoc mv maaih lauh aqv oc. Mv norm fangx naaiv, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv doqc taux loz Ging-Sou nyei waac. Tin Deic Douh yiem 6 zaang 11 yiemc mingh taux 22 yiemc, Tin-Hungh naaiv Ging-Sou duqv gorngv taux mbuox nduov, Tin-Hungh mbuox Noyaa jiez gorn gomv nzangv, ninh oix mietc lungh ndiev mienh weic zuqc baamh mienh zoux nyei sic. Se gorngv meih mbuo doqc nor, ninh gorngv weic baamh mienh zoux nyei zuiz oc. Weic baamh mienh zoux nyei zuiz buangv lungh ndiev. Weic naaic ninh nduov, ninh regret, ninh nduov hnangv mingh gorngv hnamv nzuonx gorngv ninh duqv zeix mienh cuotv daaih liuz mienh camv zoux lunc ndongc naaic waaic naaic, ninh hnamv nzuonx gorngv ninh duqv zeix mienh cuotv daaih. Mv baac weic nduov Noyaa yietc dauh nduov hnyouv zingx, yaac hnamv Tin-Hungh, yaac zoux ei Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mbuox Noyaa gomv domh nzangv daaih dorh ninh nyei hmuangv doic bieqc naaic liuz, Tin-Hungh oix njoux ninh nduov nduqc buonc mienh hnangv oc. Yietc norm lungh ndiev nyei mienh aqv, ninh njoux yietc dauh mienh weic nduqc dauh mienh nduov sienx ninh, gan ninh, muangx ninh nyei waac. Naaiv nduov, ninh mbuo nyei satellite images, ninh mbuo lorz buatc mv norm nduov site naaiv benx nduov Noyaa nyei nduov nzangv dingh torqv nyei dorngx. Naaiv yiem nduov Iran oc, mv zeiz yiem I^saa^laa^en, ninh mbuo lorz buatc yiem Iran deic-bung. Hnangv naaic ninh mbuo lorz buatc daaih, ninh mbuo sienx gorngv naaiv naaic benx nzangv, weic zuqc ninh mbuo mingh ndorqc mangc, zoux zaah daaih mangc, exactly doix dongh wuov Ging-Sou gorngv wuov. Nzangv ndongc haaix lo, ndongc haaix ndaauv wuov, ninh mbuo mingh lorz buatc daaih. Ninh mbuo gorngv naaiv se nziex dongh naaic aqv. Liuz nor hnangv nor ziangh hoc mbuo dorh daaih mangc gaax oc, Noyaa nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbuox ninh jiez gorn gomv nzangv nyei ziangh hoc mingh taux dongh wuov wuom za'gengh duih mbiungc daaih yiemx nduov lungh ndiev wuov, naaic longc 120 hnyangx. Mbuo ganh wuov Ging-Sou mv gorngv lorqc, mbuo mv hiuv duqv lorqc. Mv baac dongh wuov ninh mbuo scholar wuov, ninh mbuo za'gengh zimh Ging-Sou ndo ndo nyei mienh wuov, ninh mbuo mingh zaah Ging-Sou, zaah taux gouv nyei jauv la'haaix m'deix naaic, ninh mbuo zimh cuotv daaih gorngv longc 120 hnyangx. 120 hnyangx naaic, yie hnamv daaih norm ziangh hoc naaic, deix ziangh hoc naaic, Noyaa yaac duqv wuov zunh camv nyei oc, zunh taux mbuox mienh camv gorngv, oix maaih wuov wuom yiemx lungh ndiev, hnamv daaih wuov ninh yaac duqv zunh camv nyei. Mv baac maaih mienh muangx ninh nyei fai? ผลสุดท้าย mbuo buatc mv maaih haaix dauh daaih maaih ninh nyei hmuangv doic hnangv orqc, zeiz nyei aqv. Yiem Ging-Sou daaih gorngv ninh nyei dauh hmuangv doic hnangv orqc. Fih hnangv nyei, ih zanc Ging-Sou yaac donv mbuox taux mbuo aengx daaih, Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc nyei hnoi. Naaiv se benx setv mueiz hnoi orqc. Yiem wuov daaih jangv wuov mbuo doqc wuov, Matv^taai 24 zaang da'7 yiemc mingh taux 4 yiemc, daaih jangv mbuo cuotv doqc liuz wuov, dongh Yesu gorngv taux oix maaih haaix nyungc cuotv, wuov taux setv mueiz nyei hnoi. Cuotv liuz naaic aengx maaih wuov Ndaa^ni^en. Yiem Loz-Ging Sou naaic, se gorngv mbuo mingh lorz Loz-Ging Sou nor, the book of Daniel, Ndaa^ni^en 12 zaang da'1 mingh taux 13 yiemc, duqv gorngv taux wuov the end time, nzengc ziangh hoc mbuo norm baamh gen oc. Setv mueiz hnoi maaih haaix nyungc benx cuotv? Meih mbuo maiv dungx weic naaiv deix sic hnamv maiv mengh baeqc ziangh hoc oix taux. Yiem souv nyei yietc zungv duqv haiz ninh nyei qiex yiem zouv, yiem zouv nyei yietc zungv duqv haiz yie nyei qiex ziouc yiem zouv cuotv daaih. Zoux longx wuov deix duqv nangh daaih ziangh jienv, zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Naaiv yiem Yo^han Sou, Yo^han Sou 5 zaang 28, 29 yiemc ninh naaiv gorngv, gorngv taux dingc zuiz, gorngv taux paan nangh nyei jauv, nqa'haav laai Yesu daaih nyei jauv, daaih nyei hnoi, dongh wuov sienx ninh nyei mienh wuov deix paan nangh daaih duqv ziangh jienv. Dongh wuov mv sienx ninh nyei wuov deix duqv wuov dingc zuiz. Tin-Hungh yaac laengz waac bun Ndaa^ni^en. Se gorngv mbuo mingh doqc Ndaa^ni^en wuov 12 zaang wuov 13 yiemc naaic, mbuo buatc wuov ninh duqv gorngv taux hnangv wuov setv mueiz naaic Ndaa^ni^en aengx duqv paan nangh oc. Gorngv mbuo mingh mangc taux naaic naaic ninh gorngv, As for you, and you, till the end, you will rest, and you, at the end the day, you will rise to receive your allotted inheritance. Tin-Hungh laengz waac bun Ndaa^ni^en taux nqa'haav laai hnoi ninh yaac duqv paan nangh daaih zipv ninh nyei buonc oc. Naaiv mbuo buatc ninh gorngv nqa'haav laai, Ndaa^ni^en aac, gunv mingh aqv. Zuov taux setv mueiz meih ziouc duqv hitv kuonx. Taux setv mueiz meih duqv jiez daaih zipv paaiv bun meih zipv nyei buonc. Naaiv yaac gorngv taux nqa'haav laai nyei hnoi, dongh mbuox Ndaa^ni^en gorngv, mv gunv meih daic mingh mv baac taux ziangh hoc, taux nqa'haav laai hnoi meih aengx paan nangh daaih, meih duqv zipv meih nyei buonc, meih nyei, wuov meih horpc zuqc duqv zipv nyei wuov zingh nyeic wuov oc. Hnangv naaic wuov Ging-Sou yiem wuov Lorqc Yaangh Sou ninh duqv gorngv camv nyei, ninh maaih camv nyungc nyei mv baac gorngv taux wuov nyei buo nyungc, the last day naaic, ninh maaih buo nyungc oc. Da'yietv, ninh mbuo gorngv duqv gorngv taux rapture. Rapture se benx da'yietv kang daauh nzunc wuov oc, benx daauh nzunc nyei paan nangh. Se gorngv mbuo mingh doqc Ging-Sou naaic, ninh gorngv taux paan nangh nyei jauv naaic maaih i nzunc oc. Yiem naaic Lorqc Yaangh Sou, paan nangh nyei jauv ninh maaih i nzunc. Da'yietv nzunc se dongh Yesu daaih wuov. Yesu daaih da'nqaang daaih wuov naaic, dongh wuov sienx ninh nyei mienh wuov deix wuov, zipv ninh wuov deix wuov, paan nangh daaih caux Yesu. Caux Yesu. Se gorngv mbuo naaiv ndaauv nyei, yie mv duqv qangx nduov aengx doqc, nduov mborqv njiec daaih doqc bun mbuo, mv baac yie hietv jienv nduov, naaiv nduov kuotv naaiv nyei Lorqc Yaangh Sou 20 zaang da'1 mingh taux da'6. Gorngv mbuo maaih qangx mbuo yiem biauv koi mangc. Benx da'yietv nzunc, da'nyeic nzunc, da'nyeic nzunc se benx nduov judgment of the dead, benx dingc zuiz. Da'nyeic nzunc se benx dingc zuiz. Naaiv yaac fih hnangv nyei, yiem nduov 20 zaang nduov da'1, 11 mingh taux 15. Naaiv yaac gorngv taux gorngv mbuo dauh dauh mienh zungv nduov zuqc dingc zuiz. Nduov taux dingc zuiz nyei ziangh hoc, sienx ninh nyei mienh se duqv yietc liuz caux ninh yiem oc. Dongh wuov mv sienx ninh nyei mienh wuov deix wuov, ninh hnangv naaiv gorngv oc, dongh wuov mbuo daic mingh nyei, paan nangh daaih, ninh zoi njiec wuov deic nyuoqc wuov, the lake of fire. Naaiv benx da'nyeic nzunc daic. Ging-Sou gorngv benx da'nyeic nzunc daic se benx lingh wuonh zuqc daic oc. Lingh wuonh zuqc zoi njiec wuov deic nyuoqc yiem douz nyei douz-koiv gu'nyuoz wuov. Liuz da'faam wuov Ging-Sou yaac duqv gorngv taux gorngv siang-tin-dorngh, siang-ndau. Naaiv yaac duqv gorngv taux, yie edit ga'naaiv, mv zorqv mborqv njiec naaiv, mv baac yiem Tin Deic Douh, yiem naaic daaih wuov 20 zaang, yiem naaic 20 zaang duqv gorngv taux wuov siang-tin-dorngh, siang-baamh gen. Tin-Hungh aengx zeix siang. Tin-Hungh zeix siang bun wuov sienx ninh nyei mienh. Mbuo buatc yiem Ging-Sou naaic Tin-Hungh gorngv dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic ninh daaih taux ninh oix yiem ndongc haaix lauh nor? 1000 hnyangx zeiz haah? 1000 hnyangx ninh oix caux ninh nyei wuov naamh nyouz sienx ninh nyei mienh duqv yiem naaiv baamh gen 1000 hnyangx. Naaiv se Yesu gorngv taux nqa'haav laai nyei hnoi oc. Yiem Matv^taai 24:42 ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc daaih, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc taux fatv aqv. Ziangh hoc taux fatv se dorh jangx mbuo buatc wuov maaih ziex nyungc nyei wuov zoux zorng-zengx bun mbuo duqv buatc taux. Se gorngv meih mbuo yiem biauv duqv qangx mangc hnangv yie jangx taux mba'hnoi baav duqv gorngv nzunc, ninh gorngv, weic naaiv deix jauv mbuo duqv yiem biauv ziangh hoc camv gorx, yiem biauv maiv haaix nyungc zoux. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo mingh spend zoux haaix nyungc? Zoux nyei gong mbuo zoux haaix nyungc nziex haih maaih productive fai mbuo zueiz jienv hnoi-hnoi kungx zueiz jienv mangc TV fai? Mbuo zueiz jienv mangc TV yietc duqv nyei, oix mangc haaix nyungc nyei, mv baac maaih qangx mbuo oix mangc dongh wuov mbuo zunh doz nyei jauv, zimh lorz Ging-Sou nyei jauv, zimh lorz ziex nyungc. Yie yaac duqv mangc camv nyei oc, yie yaac duqv mangc taux wuov deix jauv camv nyei. Liuz yie zimh mangc dongh deix i dauh janx naaiv. Dongh deix i dauh janx naaiv, se gorngv meih mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo mangc nor mbuo mingh mangc oc, The Rock Island Books Channel. Caux mv dauh wuov Hope Lives, by wuov Mark Finley, ninh mbuo YouTube channel. Naaiv mbuo gorngv taux wuov end time nyei jauv. Mv deix i dauh naaiv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo Hebrew nyei waac longx gorx. Ninh mbuo zimh duqv longx gorx, ninh mbuo za'gengh mingh zimh gorn-baengx hnangv haaix nor. Ninh mbuo loz Ging-Sou naaic ninh mbuo yaac zimh duqv longx. Wuov The Book of Daniel, se gorngv meih mbuo oix bieqc hnyouv The Book of Daniel, meih mbuo mingh mangc ninh mbuo, muangx ninh mbuo porv mengh. Yie muangx ziex baan ziex baan mv baac maaih deix yie zungv corc mv bieqc hnyouv. Yie mangc ninh mbuo ziex baan nyei, ninh mbuo porv mengh bun maaih deix yie mv nangc bieqc hnyouv, mv baac yie daaih summarize bun mbuo mangc. Ninh mbuo duqv gorngv taux gorngv yiem jiez gorn naaic Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaic, zeix baamh gen, zeix nyungc-nyungc, longc juqv hnoi zeix oc. Juqv hnoi zeix, first day, yiem juqv hnoi zeix daaih. First day mingh taux da'cietv hnoi, juqv hnoi hnoi zoux ziangx, Tin-Hungh zoux ziangx gong. Siec hnoi hnoi naaiv benx wuov Dingh Gong Hitv Kuonx hnoi zeiz nyei oc. Tin-Hungh gorngv, the seventh day is the Sabbath day. Tin-Hungh wuov Dingh Gong Hitv Kuonx. Liuz nor, wuov yiem Tin-Hungh nyei wuov hnyangx, yiem Tin-Hungh nyei hnyangx nor, mbuo gorngv, in God's time, 1,000 years is equal to one day. 1000 hnyangx daaih dorngx mbuo, dorngx Tin-Hungh nyei yietc hnyangx. Naaiv wuov yiem wuov da'nyeic Bide wuov oc, da'faam zaang da'betv yiemc ninh gorngv, with the Lord, a day is like 1,000 years, and 1,000 years is like a day. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc naaic 1000 hnyangx, mbuo nyei 1000 hnyangx dorngx ninh nyei yietc hnoi. Dorngx ninh nyei yietc hnoi hnangv. Naaiv mbuo ih zanc mbuo maaih, mbuo mingh haaix zorqv duqv yietc norm อาทิตย์ nyei hnoi daaih longx. Yietc norm อาทิตย์ naaic mbuo maaih siec hnoi. Yiem naaiv daaih, yiem naaiv daaih, yietc norm อาทิตย์ maaih siec hnoi, juqv hnoi zoux gong, siec hnoi hnoi Dingh Gong Hitv Kuonx. Ih zanc mbuo Gauh camv naaic haaix dauh yaac ei jienv naaic longc nzengc hnangv. Gauh camv naaic haaix dauh yaac ei jienv naaic 7 hnoi naaic longc. Ih norm la'baaix maaih 7 hnoi. Jiex mingh yie summarize deix naaiv bun mbuo mangc. Hnangv yie gorngv naaiv, yie yaac mangc camv nzunc nyei, maaih deix naaic yie zungv mv bieqc hnyouv mbuo gorngv nyei, mv baac dongh yie haih bieqc hnyouv nyei summarize bun mbuo mangc. Yiem jiez gorn oc, yiem jiez gorn naaiv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv, creation naaiv, daaih taux Yesu cuotv seix naaiv 4000 hnyangx, maiv funx daaih 4 hnoi lungh ndiev yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc. 4 hnoi lungh ndiev. Yesu cuotv seix exactly 4000 years. Yesu cuotv seix exactly 4000 years. Liuz yiem Yesu cuotv seix daaih taux ih zanc mbuo yiem naaiv 2020, mv deix naaiv 2 hnoi lungh ndiev. Yietc zungv yiem naaiv daaih taux duqv 6 hnoi aqv. We're at the sixth day. Mbuo yiem wuov da'luoqc hnoi lungh ndorm zanc wuov norm ziangh hoc, daaih beiv mbuo ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo yiem da'luoqc hnoi wuov ndorm wuov, wuov ndorm. Haaix zanc taux ziangh hoc nzengc, nzengc ziangh hoc. Ninh mbuo, se gorngv mbuo mingh zimh loz Ging-Sou naaic, loz wuov, zimh wuov Lorqc Yaangh Sou naaic, Tin-Hungh gorngv taux, wuov Tin-Hungh, Yesu daaih nyei ziouc benx rapture naaiv, oix benx ndaangc dongh naaiv the seventh day naaiv, oix cuotv ndaangc oc. Yesu oix daaih ndaangc naaiv, weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu daaih nyei ziouc ninh daaih ndaangc liuz dongh wuov sienx ninh nyei mienh wuov duqv faaux tin-dorngh caux ninh yiem, fai duqv caux ninh yiem. Liuz ninh oix gunv naaiv baamh gen for the next 1000 years. The seventh day is the rest. Tin-Hungh oix nduov dingh gong hitv kuonx mv zoux haaix nyungc, Tin-Hungh oix nduov gunv lungh ndiev, oix maaih nzieqc nzingx nyei yiem. Naaiv benx wuov da'cietv hnoi wuov hnoi, dongh Tin-Hungh oix nduov bun mbuo hitv kuonx oc. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yiem haaix? Mbuo yiem norm dorngx. Ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mingh zaah, ninh mbuo yiem wuov Hipv^lu nyei sou wuov ninh mbuo gorngv, Aa^ndam cuotv seix naaic yiem, ninh mbuo Aa^ndam cuotv seix yiem naaiv daaih liuz ninh duqv 33 hnyangx ninh ndortv njiec zuiz. Ninh ndortv njiec zuiz, ninh daic, wuov, yiem naaiv 630 hnyangx naaiv ninh buangv ninh nyei hnyangx-jeiv buangv ninh daic yiem naaic. Ninh mbuo gorngv funx daaih naaic, ninh yiem naaiv ninh ndortv njiec zuiz, ninh zungv mingh mv taux yietc hnoi naaic ninh daic mi'aqv. Bun cing gorngv ninh nyanc liuz biouv naaic aav deix dangh hmuangx hnangv ninh daic mi'aqv. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic ninh zungv mv duqv yietc hnoi, ninh zungv ziangh mv duqv yietc hnoi. Ninh nyanc liuz biouv hnangv deix dangh hmuangx ninh daic mi'aqv. Liuz Yesu, naaiv mbuo gorngv nziex coincidence, 33 and a half year, Adam fall into the temptation, ndortv njiec zuiz. Yesu daic yiem 33 and a half years, yiem naaiv baamh gen oc. 33 hnyangx, 33 and a half year, he died. Naaiv caux naaiv doix nyei fih hnangv nyei, 4000 hnyangx. Hnangv naaic nduov, mbuo buatc naaiv za'gengh taux ziangh hoc fatv haic aqv. Mbuo horpc zuqc gunv mbuo nyei sienx fim, mbuo horpc zuqc nduov, mv dungx bun mbuo sienx fim ndortv. Se gorngv mbuo sienx fim ndortv, mbuo za'gengh nduov sienx gau Tin-Hungh, mbuo mv duqv mingh tin-dorngh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh mbuo mingh liuz aeqv, nqa'haav ninh oix siemv zuiz. Siemv zuiz mingh wuov douc aqv, the new generation here, the new cycle. Ninh mbuo sienx gorngv juqv every 7000 year liuz aeqv, begin a new cycle. Dieh nzunc dieh nzunc nyei cycle naaiv Tin-Hungh oix zeix haaix nyungc mbuo mv hiuv aqv. Nziex maaih ganh nyungc baamh mienh fai ganh nyungc mienh, ganh nyungc saeng-kuv haaix nyungc mv hiuv aqv. Mv baac ninh mbuo sienx gorngv every 7000 year is a new cycle. Hnangv a'jang mbuo buatc nor oc. Ninh hnangv nor kuing jienv mingh nyei oc, kuing jienv mingh every 7000 year ninh kuing jienv. Yietv taux jomc ninh aengx paan nqaang, yietv taux jomc ninh aengx paan nqaang jiez gorn. Hnangv naaic. Liuz naaiv nduov, yiem Ging-Sou, Lorqc Yaangh Ging-Sou yaac duqv gorngv taux mbuox mbuo gorngv yiem naaiv, naaiv ninh gorngv, God will create a new heaven and earth. Se gorngv mbuo mangc 21 zaang da'5 yiemc, Lorz Yaangh Ging-Sou 21 zaang da'1 mingh taux da'5, Tin-Hungh Ging-Sou duqv gorngv ziangx mbuox mbuo gorngv, taux naaic ninh oix nduov wuov oix maaih siang-lungh ndiev, new heaven and earth. Liuz, yiem naaic naaic benx judgment oc, naaiv naaic benx judgment nyei day. Yiem naaiv mbuo nyei douc naaic wuov, sienx ninh nyei mienh wuov duqv siang-sin, duqv siang ziangh maengc, aeqv, yietc liuz caux ninh yiem aqv. Mbuo duqv yietc liuz caux ninh yiem nyei douc. Hnangv naaic nduov wuov Ging-Sou mbuo, Ging-Sou Yesu yaac mv duqv gorngv mengh mengh nyei nduov wuov hnangv norm hnoi za'gengh dingc ziangx hnangv norm hnoi fai hnangv norm ziangh hoc mbuox mbuo lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic yiem fatv haic aqv. Mbuo nyei ziangh hoc yiem fatv haic aqv. Mbuo nduqc nyungc haih nduov wuov haih tengx duqv mbuo se nduov wuov sienx wuonv Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc baengc fai maaih haaix nyungc sic cuotv ndongc haaix hiuang hienv bun mbuo, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh dongh naaiv nduqc nyungc hnangv haih njoux duqv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei ziangh maengc naaiv, mbuo nyei orv sin lingh wuonh, mbuo nyei orv sin naaiv, mv gunv ndongc haaix henv, ndongc haaix nduov wuov ziangh duqv longx, ziangh duqv nernh, ndongc haaix qaqv, ndongc haaix hlo, mv baac taux ziangh hoc daaih daic hnangv, mv maaih nduov wuov haih nduov wuov hingh duqv jiex naaic oc. Mv buatc haaix dauh nduov wuov za'gengh ndongc haaix henv, ndongc haaix nduov wuov nernh, ndongc haaix longx, ziangh duqv ndongc haaix lauh, ziangh duqv yietc liuz, mv maaih yietc dauh mienh duqv ziangh yietc liuz. Mbuo dauh dauh nyei buonv-sin zuqc daic guangc njiec naaiv baamh gen, jaauv njiec nie benx nie. Nduqc nyungc mbuo haih duqv njoux se mbuo nyei lingh wuonh. Aeqv, dongh Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo mv norm sin aengx paan nangh daaih. Tiuv daaih mv maaih benx orv aqv, mv baac daaih dongh mv norm sin mbuo aengx paan nangh daaih. Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-sin caux ninh yietc liuz yiem, hnangv dongh jangx mbuo buatc wuov yietc liuz nyei yiem wuov oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou waac gorngv nzengc mbuo naaiv nduov, yaac beqv nyei mv baac duqv mangc camv nyei, mbenc camv nyei, mv baac gorngv daaih nduov mv nangc maaih paaiv mengh bun mbuo. Tov nduov wuov mbuo ganh nzuonx mingh mangc, mbuo ganh nduov wuov, se gorngv mbuo haaix jeiv gorngv, se gorngv mbuo oix hiuv nduov wuov gauh camv gauh muonc nor, mbuo mingh mangc doic jangx wuov yie bun wuov deix i norm channel wuov, mbuo bieqc naaic mingh mangc nduov wuov porv mengh muonc nyei bun mbuo oc. Hnangv naaic nduov wuov mbuo daux gaux bun norm ziouc oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem norm baamh gen mv lauh ziangh hoc oix taux aqv. Yie mbuo nduov wuov mv maaih ziangh hoc camv aqv. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac nangh nyei ziangh jienv bun yie mbuo. Yie mbuo tov bun yie mbuo haih dauh dauh yiem yie mbuo nza'hmien buonc haih zaangv wuonv yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo taux setv mueiz hnoi bun yie mbuo lingh wuonh haih duqv njoux oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic dongh yiem yaac beu yie mbuo, bun yie mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc aqc nyei qangx, yaac mv bun yie mbuo buangh zuqc mv deix yietc zungv wuon-baengc la'haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh oc. Laengz zingh Ziouv. Yiem go yiem fatv yiem wuov biauv nyei yietc zungv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hingh jiex. Dorh ziqc Ziouv, yie mbuo ceng meih.